Syĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo ũmũnthĩ twĩ wa thanthatũ, matukũ nĩ 28 mwei wa katatũ mwaka wa 2026, na nye nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ngĩũkethya na ngĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko twĩ nake Sharon Ndinda, na twĩamba kũnengeleelya ala tũmanengie witũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Wewe Kasongo ni muoga, nimefinya yeye, amesahau mambo ya Kenya, anaongea mambo ya familia, anaingilia familia ya Gachagua. Rigathi Gachagua easya President Ruto nũemetwe nĩ wĩa akambĩa kũlikĩlĩĩla mũsyĩ wake. Some others have even the audacity to say, "Oh, you know, we are a failed state," you know? And you want to be a leader in this country. You want to be a leader of a failed state? President Ruto kũtũla mũtĩ atongoi ala mekwasya Kenya nĩĩvalũkĩte, easya Kenya yĩendee nesa mũno. Niko kadi. Wale wako serikalini, tafadhali, hata kama tunaiba kitu ingine yeyote, tusiibe mfumo ya vijana ya Niko Kadi. Mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro kũkũlya silikalĩ kũeka kũlikĩlĩĩla mũvango wa mũika wa Niko Kadi. Mũtongoi TV is the best TV of all my life. They did a very great job and I love them. All that was very interesting for every learner, practical, curriculum, everything was done, it was great. Na atangasi ma Mũtongoi kũtananĩa na amanyĩw'a ma sukulu wa mũsingi na junior school wa Chando Bright School. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩũnengelelya ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, ũsũngĩo nĩ thandiosa nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nũkwĩtĩkĩlana na Rigathi Gachagua kana Mũsumbĩ Ruto nũemetwe nĩ kũtongoesya nthĩ ya Kenya? Nũkwĩtĩkĩlana na Rigathi Gachagua kana Mũsumbĩ Ruto nĩũemetwe nĩ kũtongoesya nthĩ ya Kenya? Nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩngwĩtha ngĩosa ũsũngĩo waku. Twĩambĩlĩlya, ndongoi ya DCP Rigathi Gachagua wandanĩ nĩwaleana na ĩtambya ya President William Ruto kũlikĩlĩĩla mũsyĩ wake, aimũkũlya kũtũnga kĩlĩko kyake maũndũnĩ ma nthĩ ya Kenya vandũ va kwĩkonya maũndũnĩ mate na ũito. Ndambũkanĩ yake ya mĩthenya ĩlĩ kauntinĩ ya Kirinyaga, Gachagua nĩwoonany'a woo wake kwĩ President wa kũlikĩlĩĩla maũndũ make, na mũno kũalyũla maũvoo makonetye mwana-a-inyia wake, aimũtaa President Ruto athingĩlĩĩle kwaĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Ben Mũsaũ nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Wewe Kasongo ni muoga. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwamũkosoa President William Ruto mbee wa wanda kwa kĩla ũkũweta ta kũlikĩlĩĩla maũndũ make ma kĩ-mũsyĩ, aimwenda akwatye wĩa wa kũthĩnĩkĩa maũndũ ala makonetye nthĩ. Kwoou aiviaĩa na ĩtheka kĩlĩngĩsĩ kya ũtiĩwa kĩla kĩkonetye mũsyĩ wa mũtũtia mwana-a-inyia. Huyu Kasongo nimefinya yeye, analia kama panya imeshikwa na mtego. Amechanganyikiwa, amesahau mambo ya Kenya, anaongea mambo ya familia, anaingilia familia ya Gachagua. Alijaribu kugawanya mlima, nikamkataza. Sasa ameshindwa kugawanya mlima, anafikiria atagawanya familia ya Gachagua. Wewe William Ruto, we hapana chief, hapana mzee ya mtaa, hapana wa familia ya Gachagua. Wewe uko na familia yenu ya Kalenjin, kwenda ongea mambo ya familia yenu, hapana ingilia familia ya hapa mlimani. Gachagua ĩngĩ nĩwaweta Ruto ta ũemetwe nĩ wĩa wake na kwambĩĩa ũtethya wĩa wa atumĩa ma kĩsio. Kwoou aimwenda President Ruto kũthĩnĩkĩa maũndũ ma ũkwati wa nthĩ. Umeona rais amechanganyikiwa, amesahau mambo ya masomo, amesahau mambo ya matibabu, amesahau mambo ya deni, anaanza kuingilia maneno ya family. Ati anasema ati kuna kiongozi, ati ng'ombe yake iliuawa na kupe. Hiyo ni ujinga, ni utoto kwa rais wa Jamhuri ya Kenya kuongea maneno ambayo haina haja. Huyu Ruto ameshindwa na kazi kama rais ya Jamhuri ya Kenya. Sasa anatafuta kazi ya mzee wa mitaa ya kutatua shida kwa mafamilia. Wewe Kasongo, tunakwambia next year, tariki 10 mwezi wa 8, tutaamuka mapema tukupeleke nyumbani. O ĩngĩ, Gachagua nĩwamwenda mũnini wa President Kithure Kindiki aeke kwenda ũlei ũneeneie maũndũ ma malelũ na kĩw'ũ, nĩkwĩthĩwa mo mai silikalĩnĩ, na wĩa woo nĩ kwanĩka silikalĩ yoo ya Akenya, o vamwe na kũvanga ũndũ mekwĩnũkya silikalĩ yoo. Nimesikia huyu mtu ya Kasongo anaitwa Soprano akisema ati sisi watu ya upinzani tuongee mambo ya barabara na maji. Wewe bwana Soprano umechanganyikiwa. Sisi hapana iko ndani ya serikali. Kazi ya kujenga barabara ni ya Ruto na wewe. Kazi ya maji ni kazi yenu. Kazi yetu ni kutangaza nyinyi mkiibia Wakenya. Hiyo ndio kazi yetu. Kazi yetu ni kupanga vile Kasongo ataenda nyumbani. Si ndio? Aende asiende? Hii Soprano ni bure, si bure? Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. President William Ruto nĩwakũlya Akenya vamwe na atongoi methĩwe na mũĩkĩĩo na nthĩ ya Kenya. Ayasya ala mekalaa nthĩ sya nza nĩmo methĩawa maĩkĩĩe Kenya mbeange. Aineena ũmbanonĩ wa 19 wa ituĩ sya nthĩ kĩvathũkany'o, President Ruto nĩaumanĩa vanene ũteti wa amwe ma atongoi ala mekwasya kana nthĩ ya Kenya yĩendee naĩ, aikathĩa mũvango wa affordable housing na mĩvango ĩngĩ aiweta ta yĩetete myanya ya mawĩa kwĩ amũika. Joseph Kĩtheka nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakũlya Akenya vamwe na atongoi kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo na nthĩ ya Kenya, ayasya andũ aingĩ ma nthĩ sya nza nĩmo methĩawa na mũĩkĩĩo na nthĩ ya Kenya mbee wa ũndũ Akenya maĩkĩĩaa nthĩ yoo. We need a much more patriotic nation. Good people. We need to believe in ourselves. You know, you listen to some people, you think they have a spare country. They talk about Kenya as if they, I mean, this is our country. This is us. We must believe in ourselves. We can do it ourselves. You know? Sometimes I get amazed as to how people believe in us more than we believe in ourselves. Really? Aineenea mũsyĩnĩ wa Ilovi ũmbanonĩ wa 19 wa ituĩ sya nthĩ kĩvathũkany'o wenda 19th Ambassadors Conference, nĩwaumanĩa ũneeni wa amwe ma atongoi ma ũteti kana nthĩ ya Kenya yĩendee naĩ, aikũlya nĩkĩ mekwenda kũmĩtongoesya kethĩwa meona yĩendee naĩ. Some others have even the audacity to say, "Oh, you know, we are a failed state." Really? Where? You know? And you want to be a leader in this country. You want to be a leader of a failed state. Anyway. So, good people, and I will tell this to the people of Kenya proudly. We are a great nation. We are a great people. We can do it. Let us believe in ourselves. Let us stop the negativity. Let us stop the negativity about our country. Let's project the reality of who we are, you know? And I think we need more about our patriotism, our belief in ourselves, our belief in our nation, and that is really going to make a hell lot of a difference. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ Ruto nĩwakathĩĩe mũvango wa affordable housing vamwe na mĩtalatala ĩngĩ silikalĩnĩ yake, ayasya mĩvango ĩsu nĩseũvĩtye myanya mingĩ ya mawĩa kũkĩlya amũika. The most fundamental thing to me is that by next year, we will have a million young people working in our housing program. Today, in our ICT hubs, in our Jitume centers, in business process outsourcing companies that are registered here in Kenya, and there are many. In fact, the largest business process outsourcing company in the world, called Teleperformer, just shifted to Kenya. Our projection is that we should be able to appropriate at least a million young people working in our digital jobs space in the next between 1 and 2 years. Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Tũilekany'a na maũvoo asu, kĩthito kya amũika vaa nthĩ ya Kenya kya kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩkyaendeea na ũkũni wa mbĩ wa oyu mĩtũkĩ kũkwata ĩseso yĩ mbau na yĩla amũika mayĩvatisĩte ta Tuko Kadi nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu Ndindi Nyoro kavindanĩ kala wakomana na amanyĩw'a kuma kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ kya Nairobi, vala wakany'a amwe ma atongoi kuma silikalĩnĩ kũlikĩlĩĩla ĩseso yĩĩ, kĩndũ kĩla kĩtonya kũtulya amũika kũendeea kwĩyandĩkĩthya. Kavindanĩ kau, mũyumbe ũyũ nĩwathingĩlĩĩla kana ve na vata silikalĩ kũolanga koti wa mauta kwa Akenya, nũngĩ kũmetana na thooa wĩ ĩũlũ wa mauta. Mwaka Mweũ ena maũvoo. Mũyumbe ũũ kuma kĩlionĩ mbunge kya Kiharu kauntinĩ ya Murang'a aineena na amanyĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ kya Nairobi nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa imwe sya ndongoi silikalĩnĩ nthanthau kwa kwenda kwĩvũĩla ĩseso ya amũika ya kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, ayasya kana ĩseso yĩĩ na yĩla yĩsĩkanĩe ta Tuko Kadi nĩyĩtelemetye ndongoi imwe silikalĩnĩ. Mimi nauliza hawa watu wako serikalini, because we've been there and we know. People in government are trying to associate themselves with this program that is coming out from the young people of Kenya so that they sabotage it. And I want to tell them it will not be possible to sabotage the Niko Kadi program ya vijana wa Kenya. Tuko Kadi initiative. I am so happy. It has come from the young people, and I am so excited about it. This is a movement asking men a very critical question. Bro, are you present? Are you accountable? Are you awake? Nyoro nĩwaweta kana kĩeleelo kya atongoi aa na ateti silikalĩnĩ nĩ kũmatulya ngoo amũika, na vala wamathuthya amũika aa kũendeea kwĩyandĩkĩthya mate na nzika, na ĩvinda ya ũkũna kura yavika meyumĩlya kwa wingĩ kũvetanga ũtongoi mũthũku kuma ivĩlanĩ. Keep the focus, my brothers and sisters. Keep the focus. People would want you to lose faith hapa katikati, msichukue kura. Na nimefurahi sana. Malaini zinapangwa zinakaa hivi. Na kuna watu wanaona vijana wamepanga line wanachukua kura, wanaanza kutetemeka. Wale wako serikalini, tafadhali, hata kama tunaiba kitu ingine yeyote, tusiibe mfumo ya vijana ya Niko Kadi. It must be let to run organically. And the young people of Kenya, don't be distracted. Please, do not be distracted. Wacha tuulizane maswali huko mbele, kama wa vijana wote wa Kenya wako na voters card, wako registered, na wanajihami vizuri kufanya ile wanataka kufanya next year. Na mimi nikiangalia naona kile mnataka kufanya. Kavindanĩ kau, ndongoi ĩno nĩyakũlya silikalĩ kũvetanga koti mwingĩ ũla yĩkĩte mautanĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũolanga mũio mũito wa ngalama ya ĩũlũ ya mauta, na vala wakany'a kana ĩvindanĩ yĩte vaasa thooa wa mauta nũtonya kwambata. Sasa kwamba kuna supplementary inafanyika bunge, waongeze pesa ya fuel stabilization. But the second thing, vile tu waliongeza bei ya mafuta kupitia kodi, sasa wakati imefika ya Kenya kupeleka chini VAT ya mafuta. Vile fuel levy iliongezewa mwaka wa 2024 through a gazette notice by the minister in charge of transport, wakati imefika sasa Wakenya waondolewe hiyo kodi, so that kwa hii disruption ya mafuta ulimwenguni, Wakenya wasigongwe sana. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta Mwaka Mweũ. Mũandĩki mũnene mũveanĩ wa ũĩmi na indo silikalĩnĩ nene, kana PS, Jonathan Mweke, nĩwendie amũika kwosa ĩvuso yĩĩ mũvea wa ũnyuvani na IEBC wambĩĩisye ĩseso ya kũandĩkĩthya andũ ta akũni ma kura meyĩandĩkĩthye. Mweke nĩwendaa ene nthĩ o tũu kũthyũima andũ ala meenda ivĩla isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kĩũteti na kũsakũa atongoi ala matonya kũmathũkũma. Mweke aineena kĩu nthĩnĩ wa kyathĩ kya mathiko ma mũtũtia Frederick Kĩmanzi Mũnyambũ, ala matwaĩiwe ũtũinĩ wa Kyambo, ũla wĩ wodinĩ ya Mĩw'anĩ, kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua nĩ kauntinĩ ya Kitui, nĩwawetaa kana silikalĩ nĩkũminĩkĩlĩĩlya waki wa kĩao kya ũsĩ wa Enzio, vamwe na valavala wa kuma kwa Sikũ kwenda Mĩw'anĩ nginya kũye Mbondonĩ. Osea Kĩmanzi ena maũvoo. Aineenea kyathĩnĩ kĩĩ kya mathiko kĩsionĩ kya Kyambo, Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Mweke nĩwathuthya amũika kavindanĩ kaa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC ĩendee kũandĩkĩthya akũni eũ ma kura kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũendeea kwĩandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩ kana kwĩyũmbanĩsya ũsakũani. Kũu tũsisye ĩvinda ĩno, in fact, ma Gen Zs, ĩvinda ĩno IEBC ĩkwandĩkĩthya andũ ma ũkũna kura, twose kura sitũ. na tũũkũlany'a maũkũlyo. Mũndũ aũmantha kĩvĩla, tũkũlany'e we wĩmantha kĩvĩla ũtũtongoesye watwĩkie ata? Kavindanĩ kau, Mweke aimakũlya ene nthĩ kũthũima atongoi kumana na ũthũkũmi woo na kũnyuva ala meũmathũkũma nesa, o na kũvetanga ala mate na maendeeo kwĩ ene nthĩ aa. Tũkumasya Kĩmanzi wa Mũnyambũ, ithy'onthe twĩthĩwe andũ ma kũsisya ngalĩko ya maendeeo. Twĩthĩwe andũ ma kũikũnyuva ala andũ mathũkũmaa andũ moo. Inyw'ĩ nĩmwanyuvie Bwana Meko vano for very many times, tondũ wĩa wake nũnonekaa. Na kĩu nĩkyo kĩndũ tũkwenda andũ maitũ kũũ Ũkamba twĩkale ta andũ ma Central. Wathũkũma one term Central na walea ũthũkũma andũ maku, wendaa mũsyĩ straight. Mweke aĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ma ĩlembeta ĩĩ ya Mwingĩ kana silikalĩ nene nĩkũminũkĩlya waki wa kyaũ kya Enziũ na lelũ wa kuma kwa Sikũ kũthi Mbondonĩ. Kũno nĩtwĩsĩ lelũ ũno wa kwa Sikũ kũvĩtĩa vaa Miwanĩ, Mũsũanĩ mpaka Mbondonĩ. Mheshimiwa Meko, Mheshimiwa CNN, nye na atongoi angĩ twatwaa delegation twahakikisha nĩwakwata at least another 2 billion shillings tũmanthe lami kũno kwitũ. Na inyw'ĩ nĩmwĩsĩ wĩa ũsu nĩwendee. Malelũ angĩ kw'onthe, ona bridge ĩno ya Enziũ yĩtaakwa nĩ serikali ĩngĩ kuma independence is also ongoing na nĩ ũthela. Kũno nĩndwĩsĩ kũvĩtĩa again Mheshimiwa CNN na ovisi wakwa itwalobbyĩte twakwata another project of modern market Kakongo, and there's one coming here in Migwani. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kyambo, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu make Hosea Kĩmanzi, tũkũlye ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ na tũyamba kwosa maũsũngĩo ngalĩkonĩ ya Facebook. Nũkwĩtĩkĩlana na Rigathi Gachagua kana Mũsumbĩ Ruto nĩũemetwe nĩ kũtongosya nthĩ ya Kenya? Ĩmwe kwa ĩmwe ngalĩkonĩ sya Facebook, ve mũndũ ũkwĩtwa Mũlinge Moreno easya ĩĩ. Robinson Wambua akasya ĩĩ. Jamo Mũnyao akasya ĩĩ. Kasongo ati nĩũkũna siasa, vai wĩa ũthũkũmaa. Samson Kĩmatũ Kĩlonzo nũkũlĩtye ĩkũlyo yake, na ĩndĩ Josephat Kĩtonga nake akasya vyũ. Na wa mũthya etwa Fidel Fidex akasya Gachagua nĩ vathei nũndũ keka nĩ Mwĩkũyũ, mũsumbĩ, keka mũsumbĩ nĩ Mwĩkũyũ, measya eo sawa vyũ, ona eo mũthũku. Na ĩndĩ asu nĩ maũsũngĩo ngalĩkonĩ sya Facebook. Tũisyokethya twĩtha twĩosa mawoni kana maũsũngĩo ngalĩkonĩ ya 23915 na ngalĩkonĩ sya YouTube. Ndũkathi vaasa. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikote. Atikote. Ketha nũũthĩna ndũke, nĩ kyaũ? kya Vital Wheat. Kwa ĩvinda ĩasa mbaĩ ya Mũkamba nĩyĩthĩĩtwe ĩikeng'wa na kwasya mbesa mbingĩ, asyai makathoosya indo na mĩũnda, maimantha ũiiti vate kũtetheka. Ĩndĩ yu, maũndũ aa nĩmaumisye mũthya vaa Nature Vital Wellness Center, ungu wa Doctor Simon Kitusawa, nĩtũmũeteie ũsũngĩo wa mathĩna aa, nũndũ ithyĩ tũitaa mawau onthe ateo ndũũka. Nature Vital Wellness Center, twĩ na ũtũĩka mwĩanĩu, na nĩtũvĩtũkĩthĩtw'e nĩ silikalĩ kũiita tũitũmĩa natural medicine, ndawa ila tumasya nthĩ ya China kana traditional Chinese medicine, Malaysia na India. Vaa vai kũthongelya, na ithyĩ tũikimĩaa andũ mĩtĩ kana kũmanenga syĩndũ makatheũkye. Ũkai inyw'onthe ala mwalaw'a nĩ mavĩndĩ, mathĩna onthe ma ĩvu, sukalĩ, mĩtambũko, kwambatwa nĩ nthakame, allergies, na angĩ maingĩ. Ndambũka sitũ kyumwanĩ kĩĩ siilye ta ũũ. Wakelĩ wa matukũ 24, tũketha Nungunĩ, vau Ũlĩlĩnzĩ Petrol Station. Na ĩndĩ Wakatano wa matukũ 28, tũkethĩwa Kambu, Sidamo Hotel. Na kwa maũvoo mbeange, no tũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center is your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE, kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathianĩ kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathianĩ. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩwandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA, ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩ na tablet sianĩĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩ-ũmũnthĩ, twĩ na swimming pool, na twĩ na mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩ na iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Kĩmanyĩthya kya vata, kĩmanyĩthya kya vata. Pastor Daniel John wa kanisa wa Word of God Chapel, kana WOG, na ũla wĩthĩawa kĩsionĩ kya 240 Katoloni, mũsyĩnĩ wa Masakũ, yu emamanyĩthya athaithi ma kanisa ũũ kana kwambĩĩa mwei wa kana mwakanĩ ũyũ, makethĩa maithaithĩa kĩsionĩ kya Kathemboni, kĩla kĩ lelũnĩ wa Machakos University, vakuvĩ na kwa Ben wa Kanzũ. O ta ũu, Pastor Daniel John emamanyĩthya athaithi onthe vamwe na ene nthĩ kana nĩkwĩthĩawa na mboya sya kyumwanĩ, vala Wakatatũ kwĩthĩawa na mboya sya ĩmwe kwa ĩmwe na Pastor Daniel John, Wakana kwĩthĩawa na mboya sya ũvosyo na ũthasyo, Wakyumwa kwĩthĩawa na ũthaithi ũla wambĩĩaa saa 4 nginya saa 7 sya mũthenya, na kwambĩĩa saa 8 sya mũthenya o Wakyumwa kwĩthĩwa na mboya sya ũvosyo na ũthasyo. Wenda kũmanya mũno mbeange, neenany'a na Pastor Daniel John kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0718240059, 0718240059. Ĩsu nĩ 0718240059. Mũthya wa kĩmanyĩthya kĩu kya vata. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 23 mwei wa katatũ Ĩkabati kwa Colonel Ndũũ, kũthengeanĩa na ATM ya Equity stage ya kũthi Ilovi, wa kelĩ matukũ 24 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket, wa katatũ matukũ 25 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket, wa kana matukũ 26 twĩ Kitui Redcam Mall ĩtina wa Intel Bookshop Kunda Kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, wa katano matukũ 27 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 28 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mĩsyĩ na itheka sya ene nthĩ kauta na ala matũanĩe na ũsĩ wa Ĩkolya ũtũinĩ wa Kalembwani, wodinĩ ya Kĩĩma Kĩu, Kalanzonĩ, kĩlĩonĩ mbunge kya Kĩlome, nĩ kauntinĩ ya Makueni, yume mũisyonĩ wa kũkuwa nĩ kĩw'ũ ĩtina wa kambuni ũla wanengetwe kandalasi ya kwaka mũtambo wa ngalĩ ya mwaki kwonoeesya kĩw'ũ ũsĩnĩ ũsu, ũndũ ũla wothotheete kũmonyoka kwa mbee wa eka 2 sya kĩtheka na nyũmba kauta kũtwawa nĩ kĩw'ũ kĩsionĩ kĩu. Yu ene nthĩ aa nĩmaendee kũĩa silikalĩ kũlikĩlĩĩla katĩ kũmetaana na mũisyo ũla ũtonya kũmakĩtĩkĩa wa kũkuwa nĩ kĩw'ũ, o ũndũ ũmwe na kwasya itheka syoo kwa nzĩa ya kwĩkĩa mĩvango myaĩlu kũĩkĩĩthya ũsĩ ũũ nĩwasianĩwa kũendeea kũmonyoka. Titus Makau ena maũvoo. Taĩta ve ũsĩ ĩmwe, vaa vatw'ĩkĩthĩtw'e ũsĩ nĩ kĩw'ũ kĩla kyumĩte Kyaina kyoneleelw'e kũũ kuma kũũ tũlĩmanĩ na kũũ ũkaetwe vaa mwandanĩ kĩkatw'ĩka nĩkyo kĩvomoete mũũnda ũũ wakwa w'onthe. Amwe ma ene nthĩ na ala makwatĩte ũkono ĩtina wa ũsĩ ũũ kwĩthĩwa ũimonyoka kumana na kĩw'ũ kingĩ kĩla kyeelekeilw'e ũsĩnĩ ũũ nĩ kambuni ũla wanengetwe kandalasi ya kwaka mũtambo wa ngalĩ ya mwaki kĩsionĩ kĩĩ, ũndũ ũla wothotheete kũthanthaa kwa ũsĩ ũũ na kwelekela mawĩkalonĩ moo na kũmekĩa mũisyonĩ. Yu no maendee na kũkĩlya kĩĩo kyoo kwĩ silikalĩ ũndũ ũmwe na makundi ma kũkitana na mbanga sya mĩtũkĩ kũmatetheesya na mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka, nĩ kana kũĩkĩĩthya mathayũ moo mainethĩwa mũisyonĩ. Kĩtheka nĩkĩthelile kyakwa na kya mũtũi. Kwoou o na myatũ ĩnaĩkũwe mũingo 10 na kĩndũ nĩnatwaiwe yonthe nĩ kĩw'ũ, na andũ ala mokaa methaa matenda makue kĩthangathĩ makaye mbesa, na maikwakya ĩ nyũmba ii kĩakwe ndĩĩ, kĩtheka kĩĩ kĩsiĩĩwa na kĩĩ. Maĩ na aĩ asu mavata woo nĩ kũka ũmbany'a community kũũ nĩ kene maye mbesa sya kĩtheka kyakwa. Sasa sisi tuko na woga juu maji iko karibu kutubeba, imebeba nyumba yetu hapa, imebeba choo mbili pale, nyumba zimeporomoka, kuna nyumba nne already zimeenda. Sasa sisi tunashindwa, si serikali mtusaidie tafadhali kama mnawezekana. Yu no maendee na kũmĩtũla mũtĩ silikalĩ ya Makueni kwĩsĩla mũvĩa wa ũlũnga wa maũndũ ma ũkui wa kĩthangathĩ ũla meũweta ta yĩthĩĩtwe ĩitũmĩa nzĩa syĩ kĩvathũkany'o kũvumbasa ene nthĩ kũtwaĩĩsya ũlũsani kũtũmĩa kĩthangathĩ kuma ũsĩnĩ ũũ kũyĩuna mo ene. Maimenda kũsyokea makinya na kũĩkĩĩthya nĩmeekĩa mĩvango myaĩlu kũseũvya ũsĩ ũũ nĩ kana kũola mĩisyo na mbanga. Silikalĩ ya Makueni, Mũthaisũ nĩwookie, akua kĩthangathĩ kyu kyonthe, atwĩa etwakĩa Ngambioni, na atoloka vyũ mbesa isu, maloli atee 900,000, na tũtaaya ndululu o na ĩmwe. Kwoou nĩvoya silikalĩ yũke ĩtũtetheesye. Ndeto nyingĩ iendee katĩ ka Sanda Authority na ũtũmĩi mũthũku wa kĩovisi, vala yu Sanda Authority mekwenda kũta mũthanga ya kelĩ ũsĩnĩ ũũ wa Kwekolya, maikengana kana meenda kũmbany'a mbesa sya kwakĩa ũmwe waitũ ũkwenda kũthama vakuvĩ na ũsĩ. Nĩvamanyĩke kana Sand Act ya Makueni ĩtĩ na provision kana mwĩao ũkwakya kĩthangathĩ nĩkĩtewe makĩe mũndũ. Ateo, kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kwa kwaka syĩndũ ta ngome. Nĩngũkũlya Standard Authority na County Government yeteele kwambe kũkya tũmanye ũsĩ wĩtwaa vandũ veana ata, nĩ kana twĩĩkala nthĩ tũmanye ũndũ tũtonya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma ũsĩnĩ wa kwa Ĩkolya wodinĩ ya Kĩĩma Kĩu Kalanzonĩ kaũndinĩ ya Makueni, Titus Makau. Twĩlekany'e na maũvoo asu, ene nthĩ kuma mũsyĩ ũmwe kĩsionĩ kya Mũkũkũnĩ kũya Kathianĩ kaũntinĩ ya Masakũ nĩmenda silikalĩ na atongoi kũlikĩlĩĩla na kũmantha aki kwĩ mwanake wa ĩsyĩtwa Stephen kana Vausi, ũla ũnatiwe nĩ thayũ kyumwanĩ kĩthelu kĩlavunĩ kĩmwe sokonĩ wa Mũkũkũnĩ. Kwĩanana na amwe ma anake ala manaĩ nake kĩlavunĩ kĩĩ, nĩmaeleisye kana ve mwaki wa sitima ũnakwatanĩtw'e kĩmavĩtyo na mavati nthĩnĩ wa kĩlavu kĩĩ, na mwanake mũtũtia anakũniwe nĩ sitima aitata kũtoloka e na anyanyae. Andũ ma mũsyĩ wa mũtũtia meelesya kana wia woo nĩ ĩkoani yĩkwelelũkw'a, mayenda ũw'o ũatĩĩwe vate kũmakenga, vala maovisa ma volisi namo maendeeye kwĩka ũkunĩkĩli. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Na ala manakũsĩĩe kĩko kĩĩ nĩ kana mwanake ũyũ anakũniwe nĩ sitima ĩla matatataa ũsemba kuma kĩlavunĩ kĩĩ. Maiweta kana mwaki wa sitima ũnakwatanĩtw'e na mavati ala me ũkũtanĩ vala anake aya manakĩlĩla. Twĩ kĩlavu kĩtawa Hideout. Bro wakwa aĩ, naĩ ũmwe woo. Twajaribĩie kũsembany'a na asikalĩ, na kĩlavu kyavungwa. Na ĩla moonie kĩlavu kyavungwa, majaribĩie ũkĩlĩĩla ũkũtanĩ. Ve andũ makĩlile, na we ndokovikie wokĩla, nĩwe wakwatiwe sitima, na avikie wana kwĩtwa. Ũyũ mũkwatie ndivĩta, lakini we, ĩwe ũyũ wa mwiso, ĩwe wakwatiwe sitima. Kĩla tenda itũ tenda aki ya kamwana kuku yoneke. Kĩlavu kĩĩ na kĩla kĩtaĩ kĩvingũe maweta kana mwaki ũsu ũkwatanĩtw'e ũvathũkanu na mĩao kana mĩtalatala, na ve waĩlu kambuni ya kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima ĩvike kĩsionĩ kĩĩ na ũkunĩkĩla thĩna ũla wĩ vo na ũtonyaĩkye mĩisyo mathayũ ma ene nthĩ. Kĩndũ kĩĩ nĩ illegal wiring. Nĩ illegal. Nĩkyo twenda Kenya Power yũke. Nenda nĩtetheew'e tũkwate haki. Tondũ statement ila syĩ vaya syĩneena ũndũ kĩndũ kĩngĩ. Mavithanĩtye makasemba, na mooka makua ũkĩ kĩlavu kĩu yu kĩyũkĩ mbaka ũmwe. Ũu nĩ kwenda ũmaanisha menda ũvithany'a haki ya Vausi masye nĩtwona kĩng'ei ĩilika kĩlavu. Vai vandũ yu vau ũu ũtonya enda anesĩile aumĩte nza. Nĩ kũmaanisha anaĩ nthĩnĩ tondũ ona mbaka visa syĩ vo, ona mbaka akwete tambula. Vai mũndũ wambatĩla ũkũtanĩ akwete ngilasi yĩ ũkĩ. Tienda haki ya Vausi. Nĩ ũla twĩtaa mũnene wa post kwitũ. Easya kamwana kaumĩte na nza. Of which nĩtwĩona kamwana kaĩ nthĩnĩ, nũndũ visa twĩonasyo, nĩtwĩona kamwana kakũniwe ke nthĩnĩ. Na kĩla kĩũtũsaanĩsya nĩ kwĩtha mwene nyũmba, vai andũ ma Kenya Power maoka kũthima mwaki. Maendee na ũmeta na kĩmako kingĩ, malesya kana mwanake mũtũtia ekwetwe mũno nthĩnĩ wa mũsyĩ woo, na ta watia yanya ĩnene na thĩna mũnene ũendee na ũmekũmbĩla yu. Kwoou nyie, asikalĩ asu nĩmanzeng'isye mũno twĩkwatĩanĩe namo, na mavĩndũka nginya mavĩndũka ma Kathianĩ, na mambĩĩa ũtũtavya ndeto mbai, na mambĩĩa ũtwĩkany'a. Nyie kĩla ngwenda, nyie mwĩsũkũũa ũsu wakwa nĩwe ũndethasya. Na ĩthe nĩ mwona ĩ wakwa yu, no mũmwene o vaa, ndevithanĩtye nũ. Na nde kĩveti, kĩveti kyake mwĩĩtu wakwa ĩ wakwie. Na mwana ũsu nĩwaĩmĩaa ĩthe akamanya kwĩvandwa kyaũ. Na lĩu ũsu ũkaĩmĩwa ata, na ũkauma mũũndanĩ ata, nginya nyie akesa ũmbikĩa akandethya. Kwoou nyie nĩenda haki ya mwĩsũkũũa ĩkwatĩkane. Mwana wakwa ndakae mana ta ng'ombe ĩkusasya ĩkasya, ea mana ta ng'ombe ĩkusasya ĩkasya. O na ũu wĩ o vo, maovisa ma volisi kuma kĩsesenĩ kya Mũnyuĩnĩ na kĩla kya Kathianĩ nthĩnĩ wa livoti yoo maweta kana nĩmaendee na ũkunĩkĩli na kũthiana na kĩko kĩĩ kũĩkĩĩthya kana ũw'o nĩwamanyĩka. Yaesa kũvika vaa, mwene nyũmba ona ĩndĩ tũraĩte ithyĩ ta andũ ma mũsyĩ, at least tĩile kana no aneena o kĩndũ nũndũ no wa kĩsionĩ. Ona ethĩwa ekĩta kũtetheesya ona kũthika o kamwana nĩwĩthĩĩtwe na ũng'endu, ndaaũka. Nĩkwĩtha maybe nũneenete ya mũnene. Ĩndĩ tĩjaribĩe ya mũnene amwĩte aneene, ndaaĩsa kũka. Kuma Kathianĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ ũkiakisyo wĩ mwanya ũvikie mũsyĩ ũsu, tũikwatiwe kana aki nĩ kũkwatĩkana. Tũisonga na mbee, amanyĩw'a ma sukulu wa mũsingi na junior secondary wa Chando Bright School, ũla wĩ Itevaluki, kauntinĩ ya Masakũ, nĩmakwata ĩvuso ya kũtanĩthw'a na kwonany'a inengo syoo nthĩnĩ wa kĩlungu kya Syana Ndongoi na Tũũlũke Extra va Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nzikaĩonĩ sya kũya inengo sya syana ithi. Atongoi ma sukulu yu nĩmaelesya ũtanu woo nũndũ wa ĩvuso yĩĩ, vala nake mũtongoi wa kĩsese kĩĩ, Nico Nyamai, waweta kana Mũtongoi nĩtwĩyũmbanĩtye kũtambũka vakuvĩ na mwene nthĩ na kũmũnenga ĩvuso ya kumĩlya inengo kana wasya wake kwĩsĩla Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, o tondũ Robert Mũtukũ ũkũtũelesya. Nĩ ũtanu wa amanyĩw'a sukulunĩ wa Chando Bright School, ĩtina wa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM kũtambũka sukulunĩ ũũ na kũluta ĩmwe kwa ĩmwe kĩlungu kya Syana Ndongoi na Tũũlũke, na vala amanyĩw'a aa meethĩwa na ĩvuso ya kwonany'a inengo syĩ kĩvathũkany'o ta mbathi na shairi, katĩ wa syĩndũ ingĩ. When I'm with you, don't tease me the way you do. I don't trust it, but I wanna keep coming back to what does it feel right. Amanyĩw'a aa mayonany'a ũtũĩka woo wa kwĩyũmbanĩsya kũtw'ĩka atangaasi ma ĩvinda yũkĩte. Ningependa kueleza matukio ya siku hii tuliyoingoja kwa hamu na ghamu. Kwanza, kuna talanta kama vile kuchora, kudensi, kuimba na kukariri shairi. Sasa hivi wanafunzi wamejitayarisha na wako tayari. Wanake naw'o ndũnatilwa ĩtina, amanyĩw'a aa mayĩyũmbanĩsya kũtw'ĩka ngũmbaũ sya wanake. Mwalimũ mũnene wa sukulu, Gabriel Ndunda, nĩwatũngĩa kĩsese kĩĩ mũvea kwa kumĩlya inengo sya syana, nake director Timothy Kimolo aikathĩĩa ĩvuso yĩĩ ya Mũtongoi kũtambũka masukulu kũea inengo sya syana. Ũndũ wa mbee, tĩendaa twambe ũtũngĩa Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, tũmatũngĩe mũvea wĩ mwanya kwondũ wa kwĩthĩa mekya kĩsevenĩ maũndũ maitũ ala meendeee ũmũnthĩ. Nĩmonany'a talent sya syana sitũ, na syana sitũ nĩsyĩenda syĩ motivated mũno kwĩthĩa syalikangana mũno na inyw'ĩ atangasi. Kĩngĩ nĩtũũtũngĩa mũvea asyai maitũ kwondũ wa kwĩthĩa nĩmatwĩthukĩĩsya na matũkathĩĩa kĩsevenĩ. Ũndũ ũsu twĩwosa ta wa laisi. Kĩla kĩngĩ nĩtũũtũngĩa mũvea directors maitũ kwondũ wa kwĩthĩa mamekĩie ũndũ ũũ wĩthĩwe wĩ possible. Ũndũ ũsu nĩwatia ũndũ ũtakola katika maisha ma syana sitũ. Na ala onthe me nthĩnĩ wa Mũtongoi nĩmesĩ kana sukulu ya Chandu Bright School nĩ sukulu ya kũsũvĩa kĩsomo kĩseo na ũtw'ĩĩki mũseo wa ala me nthĩnĩ wa ĩ community. Nĩenda ũtũngĩa station ĩno ya Mũtongoi FM na TV mũvea nũndũ wa kũka kwĩthĩwa naitũ na tũtũngĩa syana sitũ mũvea nũndũ wa kũ entertain. Nake Managing Director wa Mũtongoi Nico Nyamai nĩwaweta kana Mũtongoi nĩkũendeea kũtambũka vakuvĩ na mwene nthĩ kwĩsĩla ilungu syĩ kĩvathũkany'o, vamwe na kũendeea kũkwata mbau na kũea inengo sya syana. We as Mũtongoi family, Mũtongoi TV and FM, twenda ũthi nthĩnĩ wa grounds. Ũndũ ũmũnthĩ twoka, because this show, twendee vaa nthĩnĩ wa live, nthĩnĩ wa radio, nthĩnĩ wa TV, twenda wĩthĩa kana ĩtwa devolve our services nginya vaa nthĩ. That is why we are here today at Chandu. Nĩ mũthenya ũla watiawa kandala ilĩkonĩ sya amanyĩw'a aa na kwĩthĩwa makwata ĩvuso ya kumĩlya inengo syoo. I'm Austin Tiso, president of Chandu Bright School. We had fun, practical activities, presentations were done to show our parents who are at home who may be watching us, and to our beloved guests who came to us that day, today. And all that was very interesting for every learner, practical curriculum, everything was done, it was great. My name is Tamara Tatiana Juma and I'm in grade 5. Mũtongoi TV is the best TV of all my life. They did a very great job and I love them. Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Robert Mũtukũ. Chandu Bright loves Mũtongoi TV. Welcome back again. Na ĩndĩ kwa onthe ala ĩndĩ mekũnĩsya maũndũnĩ asu, twĩmea nũndũ mũseo nĩ mwĩkĩe wĩa mũseo. Tĩisonga na mbee, mũnini wa Inspector General wa maovisa ma volisi va Kenya, Gilbert Masengeli, nĩwakũlya maovisa ma volisi mathũkũme ene nthĩ meyumĩtye vate kĩkono. Aiweta kana maovisa ma volisi mena kĩanda kĩnene kũĩmĩa mũuo va nthĩ ya Kenya. Ĩngĩ nĩwaweta kana maovisi meũ ala mavingũwa kĩsesenĩ kya volisi kya Masakũ meĩthĩwa maitetheesya mũno nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ. Aimakũlya maovisa ma mũvea wa ũseseei kũmatũmĩa kũthĩnĩkĩa ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Nĩ ũneeni ũla waendany'a na wa mũmbunge wa Masakũ Caleb Mule, ũla wakũlya maovisa ma volisi kũvĩtya mũno ũthũkũmi wa mwene nthĩ na mbee kũthĩnĩkĩa mavata moo ũndũ vaĩlĩte ĩla matambũka ĩsesonĩ ya kũmantha ũtethyo. Daniel Mwongela ena maũvoo. DIG ndaneenaa ĩvinda yĩla watongoesya walonĩ wa kũvingũa ovisi ũũ mweũ wa maovisa ma AP vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩwaelesya kana wĩtha ndũtetheesya vanene ũthũkũmi na kũlya maovisa asu maĩmĩĩe mũno ũthũkũmi wa mwene nthĩ mate ũthũkũma na kĩkono. This clarion call. Let every post we man, every office we open, every community we serve reflect one unwavering truth: our duty is to protect, to serve, and to uphold the dignity of every Kenyan. Thank you, and may God bless you all. Nake mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ na ũla ũtongoesye walonĩ wa kwaka ovisi ũũ nĩwaelesya kana nĩũkũendeea na ũkwata mbau maovisa ma ũseseei nĩ kenda kũĩkĩĩthya maũndũ ma ũseseei vaa kĩlionĩ mbunge kya Masakũ nĩmaendeea na kwaĩla kwa kũmakĩa myako yĩ kĩvathũkany'o ta ĩno. Na mimi nikasema ni sawa, kwa sababu hii mradi si ati ni ya polisi, ni ya kusaidia wananchi wangu wa Machakos kupitia polisi. Tulipokubali kujenga hii mradi, tulikubali kwa sababu wananchi wangu wa Machakos Town Constituency watapata huduma kwa urahisi na mahali pazuri. Pale, kuanzia manager, kuna ule msimamizi na quality control aliangalia kabisa, akaona hiyo mradi imejengwa kulingana na vile ilipaswa kujengwa. Asante sana, mnaweza keti. Hii mradi imechukua muda wa mwaka mmoja kumalizia, lakini kwa bidii ya Hadi akasema hii hatuwezi fungua mpaka tuweke ceiling, mpaka tuweke maji, tanki ya maji huku juu, na mpaka tukuwe na sherehe kubwa kama hii. Kwa hivyo, Hadi nakurudishia shukurani sana. Kongole kabisa kwa bidii yako. Na DIG. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa ovisi wa maovisa ma AP kauntinĩ ya Masakũ. Ene nthĩ kuma wodinĩ ya Athi Kitui kya Ĩtheo nĩmakwata movundĩsyo ma ũkethi wa kĩw'ũ kĩla kĩsembete na lelũ, vamwe na ũvandi wa mĩtĩ kuma kwĩ ikundi ĩte ya silikalĩ ya NCCK, nĩ kana kũtata kũkitana na mũnyao vamwe na ũvĩndũku wa nzeve. Maũvundĩsyo asu makwa mĩthenya ĩtatũ vala ene nthĩ mathuthw'a kũekana na ũtemi ũte kĩtumi wa mĩtĩ nĩ kana kũtetheesya kũalyũla mawĩthyũlũlũko, tondũ Onesmus Kyalo ũkũtũelesya. Maineena matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo nĩmaweta kana kĩkundi kĩĩ kĩseũvĩtw'e na kĩeleelo kya kũsomethya andũ aa vata wa kũketha kĩw'ũ kĩla kĩsembete na malelũ, no kana kũtũmĩka maũndũnĩ moo ma mĩsyĩ. Nĩkwatya nĩtavundĩwa maũndũ maingĩ ala matonya ũtũtetheesya bado kũsũvĩa kĩsio kitũ, na nĩkwatya twĩ na alimũ aseo ala maũtũmanyĩsya kĩndũ kĩtonya ũtũtetheesya na kũendeesya kĩsio nesa. Na nĩ keka wĩthĩe ĩla mamina ũthi, naitũ nĩtatiwa tũkwatie mĩradi nesa, na tũikwatĩa nguruvu ĩno ya Upper Kĩthasu Rua, wĩthĩe maũndũ onthe ma mbaa syĩw'ũ na maũndũ ala twamina ũvundĩw'a nĩtwamasũvĩa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Nĩmaongela kũweta kana methĩĩtwe mayananga mawĩthyũlũlũko kwa kũkosa ũmanyi, vala maweta kana kĩsomo kĩĩ nĩmeũkĩtũmĩa nthĩnĩ wa kũtwaĩĩsya isio syoo na mbee. Kĩu kĩũtũtetheesya mũno kũsũvĩa mĩtĩ ĩla twĩthĩĩtwe yĩtemwa mũno nĩ kwondũ wa ũvĩvya makaa. Oyu twasomethw'a kana Mĩtĩ tũyaĩle ũtema mũtĩ w'onthe, lakini nĩtwaĩlĩte kũtila, kũtema imbonge nĩ kenda mũtĩ ũũ ũendee na kwĩana. Imbonge tĩkatũmĩa tasyo sya ũmanthi wa makaa na ũkwati ũsu wa makaa, na twaĩle ũtema mũtĩ ũũ nĩ kenda ũendee na kũexist. Kwoou kĩsomo kĩĩ nĩkĩũtũtetheesya mũno nthĩnĩ wa kũvĩndũanga environment kana mĩtĩ. Nĩmathana kana kĩsomo kĩĩ nĩkĩkwalyũa mawĩthyũlũlũko moo na kũkitana na mũnyao isionĩ kĩvathũkany'o. Nĩtavundĩw'a wĩthĩe ĩla tũũtũmĩa kĩw'ũ, nĩtĩsĩ kana ve syĩndũ taĩle ũtialĩlya kũla tĩkumya kĩw'ũ kitũ. Nĩtavundĩw'a maũndũ maingĩ, o na ũtongoi wa kũtongoesya ĩũlũ wa kĩw'ũ, ũndũ taĩle kwĩkalany'a na andũ kũya nza, na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ kana kĩw'ũ kĩthĩe kĩkw'o kwa wingĩ. Nĩ rivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Aandĩki ma maũvoo, asũvĩi ma mawĩthyũlũlũko, ataalamu ma science na makundi angĩ ma ndũanĩ nĩmavangĩte kũkomanĩa kauntinĩ ya Kilifi matukũ 7 mweinĩ wa katano, kĩeleelonĩ kya kwĩthĩwa na ũneenany'a wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na ũla wolotete kwaĩlya maũndũ ma vata mokanganĩ na kwĩkĩa vinya nzĩa sya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kĩsũanĩ. Ũmbano ũyũ na ũla ũvangĩthĩtw'e nĩ ikundi ya Media for Nature nũkũete vamwe ene ianda me vata nĩ kana kũkunĩkĩla mawĩa ma ndũanĩ, ũandĩki wa maũvoo katĩ wa angĩ nthĩnĩ wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩw'ũnĩ. Angelina Muse ena maũvoo. Ĩkomano yĩĩ na yĩla yĩkwĩthĩwa ya kelĩ kũtwaĩw'a yĩthĩwa ĩyumya ĩvuso yĩ mwanya kwĩ ene ianda kũkwatĩanĩa na ene nthĩ na ala matũmĩaa ũkanga kwĩyũkĩlya kĩũkwati nĩ kana kwaĩlya nzĩa sya kũsũvĩa syũmbe sya kĩw'ũnĩ na kwaĩlya ũkwati wa ũkanganĩ kana blue economy. We want the journalists to know that there is a wealth of information from the community that can help a lot in terms of issues like climate change. How are they doing it? And so there's a lot that journalists can learn, and there's also a lot that the community can learn from journalists. Aũngamĩi ma ĩkomano yĩĩ nĩmaweta kana yĩĩ yĩthĩwe ĩvuso yĩ mwanya kwĩ atei ma makũyũ kũkwata mwanya wa kũelesya ũtũĩka woo na maũndũ ala makomanaa namo ũkanganĩ kavindanĩ kala maendee na ũthũkũmi woo, na kũĩkĩĩthya kana nĩmaeka kũtambũlĩka ta ngũsĩ kavindanĩ kala mbanga sya ũkanganĩ syakĩtĩka, ĩndĩ maũtũĩka moo mavikĩĩe kũtangaaswa kwĩ ene nthĩ. Naona kwamba ni fursa nzuri, hasa hususan kwa sisi ambao tunafanya shughuli zetu huku baharini, na naona kwamba media ingekuwa vyema kwamba waweze kuja kwa wingi ili wapate habari kemkem ambazo ziko ndani ya maji na pia kando kando ya maji, kwa sababu tunalinda mazingira lakini tunavua, but pia kuna masuala mengi ambayo yanatudai. Unajua, media ndio itatufanya sisi tuweze kujua kwamba impact hizi ambazo tunazipata zinatokana na nini. Kwa hivyo kuna changamoto nyingi ambazo tunaona kwamba media ingestahili kuwa karibu ili ziweze kufikishwa katika, si kwa wananchi tu, hata kwa wale ambao wanaharibu mazingira. Aandĩki ma maũvoo namo makaĩthĩwa maikomana ĩmwe kwa ĩmwe na atei ma makũyũ na ala mekonasya na ũthũkũmi wa ũkanganĩ nĩ kana kũvikĩĩa kũmanya ũndũ matonya kũea ũkewa woo kwĩsĩla kũandĩka maũvoo. Conservation ni kitu muhimu sana kwa jamii, lakini watu wachache sana ndo tunaona kama wanashughulika kwa hii mambo ya conservation. So we call upon other stakeholders to take part in conservation journey with us. For us, we do conservation both at marine level and also at terrestrial level. Ukipata environmental issues inakuwa covered. First of all, huwa wanasema kuwa mwandishi wa habari pia anaishi mahali kule community iko. Kwa hivyo anything happening in the community, first of all, has to affect a journalist as well, because they are part of that society and part of that community. So for them to now take their time, their effort and their resources to report about the community, to learn more about the community, means some of the things that would have gone uncovered will be covered, that would have gone without any mention will be covered, because the media understands, the media is part of that community that they live in. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na mũthya, asyai nĩmakũlw'a kwĩthwa mũsalĩnĩ wa mbee kũmanya na kũĩa inengo sya syana syoo kavindanĩ kala syĩ nini, nĩ kana kũĩkĩĩthya kana inengo sya syana ii nĩsyaumĩla kwĩ tene. Ũu nĩ kwĩatĩanĩana na Paul Musili, mwene kĩvĩla wa mathaũ ma sukulu sya mũsingi na junior secondary kauntinĩ ya Kitui, vala wasya kana asyai aingĩ nĩmethĩĩtwe maivũthĩĩsya inengo sya syana, na mũno maũndũnĩ ma mathaũ, aiweta kana inengo nĩsyĩthĩĩtwe iyalyũla mĩkalĩle ya syana ũtee na kĩsomo. Ĩngĩ nĩwathuthya asyai kũendeea kana kũendeea kũĩmĩa mĩtuo mĩseo syananĩ nĩ kana kwaĩlya ũnĩ wa syana ithi. Aineena kĩĩ kavindanĩ ka mathaũ ma mũthya ma sukulu sya mũsingi na junior secondary kĩtengonĩ kya kaunti kũũya Mwingi, kauntinĩ ya Kitui. Osea Kĩmanzĩa na maũvoo. Aineena na vilingi wa maũvoo ĩtina wa kũthela kwa mathaũ ma sukulu sya mũsingi na junior secondary kĩtengonĩ kya kaunti, mathaũ ala matwĩwe masukulunĩ kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ wa Mwingi, Musili nĩwaweta kana ve na vata wa asyai kũmanya inengo sya syana syoo kavindanĩ kala syĩ nini na kũtetheesya kũea inengo ii. Aiweta kana ũtee na masomo ma mavuku, syana mbingĩ nĩsyĩthĩĩtwe syĩka nesa mathaũnĩ. Na kĩla kĩthĩĩtwe kĩimbũlanĩlya nĩ kwĩthĩa mũsyai nĩwaĩte kũmanya kana ve na vata wa kũmanya mwana waku e mũthĩnzĩo wa kyaũ, nĩ kana ĩtina wa kũmanya, aamantha nzĩa sya kũmũthangaasya, nzĩa sya kũmũtw'ĩka, nzĩa sya kũmũsapoti, nĩ kana mũthĩnzĩo ũsu wake ũkavikĩĩa. No mpaka nĩwete kana ti lasima wasyaa mwana ũkethĩa nĩ mũseo kĩlasinĩ. Ve syana syawa ũkethĩa nĩ nzeo mũvĩlanĩ, nĩ nzeo masembanĩ, na kwĩsĩla ĩsembanĩ yĩu, mwana ũsu akwata maũndũ manene kana atw'ĩka mũndũ mũnene, asemba, na nĩ nthĩ ĩmwe ya kũkwata mbesa. Tũlilikana Kipyegoni, mũndũ ũsu ti ũndũ wa kĩlasi, ti ũndũ wa masomo, lakini nũndũ wa mũthĩnzĩo ũla wĩ naw'o, ĩndĩ ũkethĩa nĩ wendee na kwaka mũsyĩ wake na kũkwata mbesa na kũkĩlya nthĩ yake. Kwoou ũthuthyo wakwa na ũthangaasyo wakwa kũla kwĩ mũsyai nĩ kana nĩtwaĩlĩte kũsupport, nĩtwaĩlĩte kumĩla na kũtw'ĩka mwana nĩ ũndũnĩ ũla ũnengete mũthĩnzĩo ũla Ngai ũmũnengete. Nũndũ no nzĩanĩ ĩsu tũtonya kwona mwana akĩendeea kwakĩka. Ĩndĩ tũkweka kwasya kana mwana ala ti mũseo kĩlasinĩ, atĩ mwana ũsu ũendaa akalea kwĩthĩa atatonya kwĩtethya. Andũ mengĩ nĩmathuĩte kwĩsĩla mathaũnĩ, mĩvĩlanĩ, masembanĩ, na ũndũ ũsu ũkethĩa wĩ mũseo. Kavindanĩ kau, Musili aikũlya asyai kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũthothea mĩtuo mĩseo katĩ wa syana nĩ kana kwaĩlya ũnĩ wasyo. Aiweta kana inengo mbingĩ syananĩ nĩsyĩthĩĩtwe syaa kumana na mĩtuo mĩthũku. Kĩsoma, Osea nĩ lasima nĩwete kana sana sana nthĩnĩ wa mathaũ monthe, ĩthaũ ya mũvĩla, ĩthaũ ya masemba, nĩmendaa mĩtuo mĩseo. Na athaũki mengĩ nũndũ wa kũla kũlikana na kũinteract na kũvulana na andũ me kĩvathũkany'o maumĩte katika background kana maumĩte katika mĩsyĩ tofauti. Tabia ya mũndũ kana mĩtuo ya mũndũ nĩtonya kũvikĩĩa vandũ ũkethĩa ũla mũthĩnzĩo wake ndũnavikĩĩa kumĩla nesa nũndũ wa kwĩlikya katika mĩthumbi, kwĩlikya katika maũndũnĩ ala matonya ũtumwa ũendeeu wake na kwĩka nesa kwake kwa ĩsembanĩ, mĩvĩlanĩ, kana kwa kĩla kyonthe ũkwĩka nthĩnĩ wa mathaũ, ũkwĩthĩa nĩkyanangĩka na kyanangwa nĩ mĩtuo mĩthũku. Kwoou nĩ lasima nĩeke kana mĩtuo mĩseo nĩyo ĩtumasya mũthaũki eka nesa, na mũthaũki mũseo nĩwananganasw'a alika mĩtuonĩ mĩthũku. Kwoou ngakũlya asyai, wĩse kwĩthĩa nĩ kando na kũsupport, kando na kũthangaasya mwana, nĩwakunĩkĩla mĩtuo ya mwana waku, na wamanya kana mũthaũki mũseo kana mwana mũseo katika mathaũ, ne ũthaũki ũsu wake no wananganw'e nĩ mwĩkalĩle mũthũku. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingi, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya Katĩ kaũndĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzĩ. Tũminũkĩlĩlya twosa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na Rigathi Gachagua kana Mũsumbĩ Ruto nĩwemetwe nĩ kũtongosya nthĩ ya Kenya? Tambĩlĩlya ngalĩkonĩ ya 23915. Mũtongoi TV Philip Mũlĩli wa Kalawani easya, aiee, Ruto nĩwendee na ũsumbĩka ũndũ asumbĩ mekaa. Ũngĩ akasya, mũsumbĩ nĩenũke 2027 twĩsĩ Kalonzo. Nĩ Josephine kuma ngalĩkonĩ sya Malawa. Okay, aĩtye ũu. Ngalĩkonĩ ya YouTube ve mũndũ ũkwĩtwa Andrew Mose easya one term. Chalo Musili akasya, tuko na miaka 4 kutoka tuchaguane. Sasa Mweke anakuja kutupea story ya lami na Enzio Bridge. Nothing hii serikali can offer Mwingi people. One term. Na ĩndĩ asu nĩ mosũngĩo ngalĩkonĩ ya YouTube, tiũtũngĩa mũvea nũndũ wa maũsũngĩo maku. Saa 2 itiele ndatĩka 5, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa nĩ nyie Caroline Mweni wa Mũteti ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko. Tweethĩwa nake Sharon Ndinda. Maũvoo mbeange nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 3, ndũkathi vaasa.